los hais txog ntawm Monster T, hais tias nws pab tau dab tsi ntawm kuv tus kheej ces nws muaj xws li ntawm no. Kuv muaj peb tug me nyuam, tus thib ib ces kuv yug li tej laus yug xwb, ho tus thib ob rau tus thib peb ces kuv xav koob tshuaj loog. Thaum xav tag lawm twb dhau los tau ib ob lub xyoos los ua li cas nws pheej mob ntawm yus lub duav li ntawm lub qhov koob ntawd zoo li hais tias nws tsis nqawm los los yog zoo li cas. Ces txawm yus zuaj los tsis raug qhov mob, tab sis thaum yus hauj lwm nchav los yog hais tias yus khoov yus hnov tau hais tias mob ntawm lub qhov koob ntawd. Ces tsis paub hais tias nws mob tau zoo li cas, tab sis txij thaum kuv los haus Monster T ces kuj ua rau qhov mob ntawd tsis muaj lawm, kuj zoo tus qab lawm, kuj ua rau kuv zoo siab kawg nkaus li. Ho hais txog ntawm qhov thib ob, ces kuv yog ib tug tib neeg uas pw nyuaj nyuaj, kuv tuaj txog rau lub teb chaws ntawm no tau cuaj lub xyoo lawm, tab sis kuv pw npaum li cas los pw tsis tau, txawm peb plaub moos sawv ntxov los ua zoo li yus yog ib tug tib neeg cia li tsis muaj dab ntub lawm, ces ua li cas los zoo li tsis tsaug zog, txawm yus hauj lwm sab npaum cas los yus lub cev nws xav xav pw lawm, tab sis nws tsuas yog lam pw xwb, dab ntub tsis laum yus kom yus tsaug zog. Ces txij li kuv los haus Monster T, ces kuj ua rau kuv hnov hais tias kuv txawj hais tias nkees li 11 12 moos, txawm yus ua hauj lwm yus yuav saib dab tsi, saib ub saib no los kav liam, hnov tau hais tias yus lub qhov muag nws xav qi, dab ntub nws xav tuaj lawm, ces yus los pw tsis ntev xwb dab ntub kuj laum yus, yus kuj tsaug zog lawm. Ces kuj ua rau kuv zoo siab kawg nkaus li hais tias Monster T pab tau kuv ob qho teeb meem ntawm no, ua rau kuv zoo siab kawg nkaus li. Es ua tsaug rau tus tswv ntawm no na, ua tsaug rau cov viv ncaus uas nej muag thiab hais tias twb yuav muaj nej sawv daws es peb thiaj li tau haus. Ua tsaug ntau ntau os, mam li sib ntsib dua na. Bye. Ces kuv yuav los qhia rau nej hais tias kuv haus Monster T no pab tau kuv dab tsi yom. Tus Monster T no kuv haus thaum lub 2 hlis ntuj los lawm. Ib pob hauv no muaj yog 30 daim. Yog hais tias koj haus ib hnub ib daim ces 30 hnub koj mam haus tag ib pob yom. Tiam sis mas nws pab tau kuv yog dab tsi? Ib yog kuv noj mov, kuv muaj ntsis mob ncauj plab na, kuv noj mov ces nws pheej hnov khuam ntawm kuv lub hauv siab, thiab nws pheej hnov tsam tsam kuv lub plab, nchi nchi lub hauv siab ua rau kuv pw tsis tau, thiab kuv txawm noj lwm yam mus ntxiv rau los yeej tsis nqis li ces txawm yuav noj tshuaj dab tsi rau los yeej tsis hnov kuv lub plab yuav xoob, tsis hnov cov mov yuav nqis rov qab rau ntawm yus plab li yom. Ces kuv tau los haus Monster T no pab tau kuv hais tias thaum twg yog kuv lub plab tsam tsam thiab kuv lub plab nchi nchi, xws li noj zaub noj mov mus khuam rau ntawm hauv siab ces kuv muab tus Monster T no coj los hlab kiag ib pob rau lub khob dej kub kub li no ces kuv haus tag nrho xwb ib pliag ua rau kuv lub cev xam, kuv lub cev xoob mas zoo rau kuv qhov no. Qhov ob tuaj yog kuv mob mob caj pas, xws li tias koj noj tsis tau txias yom, koj noj tsis tau txias, yog tias koj noj ib yam khoom txias txias mus rau koj lub caj pas ces ib ntsis koj hnov khaum khaum, koj hnov ti ti koj lub caj pas tuaj lawm, zoo nkaus koj ua pa tsis tshua nto. Ces koj nim no kub kub Monster T no rau ces ua rau koj lub caj pas rov qab xam kiag tuaj na. Koj lub caj pas rov qab xam kiag tuaj, koj tsis nco qab txog hais tias koj lub caj pas yuav ti ti li qhov qub lawm. Ces nws haus tau zoo heev na es kuv qhia rau nej ib tsoom phooj ywg viv ncaus Hmoob txhua leej txhua tus, leej twg tsis tau haus Monster T los los haus na, pab tau koj ces yog ib qho zoo tshaj plaws. Rau kuv ces pab kuv li ntawd thiab pab rau koj ib ce xoob, koj ib ce sib sib, txawm koj noj tau ib plab mov tsau tsau los koj mus kev koj tsis hnov koj lub cev nyav nyav na. Ces haus tau mus kho koj lub cev thiab tseem ua rau koj lub ntsej muag xau xais tuaj, nim no noo tuaj, ua rau koj ib ce nim no tawv nqaij los kuj noo noo tuaj thiab kuj zoo zoo, yus cov phium kuj zoo zoo nkauj tuaj yom, tshiab tshiab tuaj lawm. Yog xws li koj yog ib tug neeg daj ntseg los haus ntev mus ua rau koj lub ntsej muag yuav rov qab tshiab tshiab liab liab ua ntshav khiav yeev li thaum koj tseem hluas yom. Peb laus lawm muaj hnub nyoog lawm ces peb roj ntsha yuav tsis zoo li qhov qub. Es kuj ua tsaug rau tus tswv uas nws txawj tsim tau ib tug tshuaj Hmoob Xi Xaws Thi li no coj los haus pab pub rau peb sawv daws cov niam tsev los yog cov txiv tsev txhua leej txhua tus, poj niam txiv neej, tus laus tus hluas los haus tau tag nrho, nws tsis ceev kav na. Es nej nim no los nrog kuv haus ua ke. Kuv haus pab rau kuv ntau yam tsis paub yuav piav li cas rau nej li lawm, rau qhov kuv zoo tiag tiag thiab kuv raug kuv siab heev yom, tus tshuaj Hmoob C30 no. Ces kuv twb haus thaum lub ob hlis ntuj los lawm, kuv twb haus thaum lub ob hlis ntuj los ces kuv nim no yuav tuaj haus kiag xwb yog nim no xya pob lawm na, xya pob lawm. Mas tom ntej no mus los kuv yeej yuav haus li no mus lawj lawj vim hais tias kuv haus nim no kas fes tom tej los tsis haum rau kuv lub ncauj plab lawm ces kuv haus cov no ces zoo. Qhov ob tuaj thaum koj haus ib pob li no ua ntej 15 nas this koj mam li mus haus dej haus cawv, koj tsis qaug li na, thiab koj hnov cov dej cov cawv ntawd qab qab rau koj xwb. Qhov no kuv qhia tseeb tseeb li no rau nej. Es rau kuv tus kheej xwb, tab sis rau lwm leej lwm tus kuv tsis paub vim tias peb nyias muaj nyias roj nyias ntshav, nyias muaj nyias lub cev yom. Cas nej haus mus kho rau lwm qhov los kuj zoo hos. Nim no nej ho muaj mob dab tsi no los nej txhob siab deb, nej mus nrhiav yuav nyob rau ntawm nim no lawv cov xa khas Hmoob C30 na. Ntawm no kuv yuav ntawm ib tug viv ncaus Oo xeem Lauj yom, nyob rau Fab Kis teb no thiab. Ces nim no kuv thiaj li sim tau haus lawm ces kuv zoo siab heev na. Es kuv tsuas los qhia me me ntsis no rau nej xwb, yog muaj sij hawm kuv mam qhia ntau tshaj qhov no vim tias tsis muaj caij lawm thiab ces peb mam sib ntsib dua na, noj qab nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los qhia txog hais tias Hmoob C30 pab tau kuv li cas. Hmoob C30 nws pab tau kuv qhov hais tias kuv coj khaub ncaws tsis zoo, ces kuv haus ces nws pab tau kuv ntawd yom. Ces thaum pib ces yog mob kuv taub hau, mob caj dab tej no ces kuv xav tias cas ntuj tshav ntuj nag los pheej mob, hloov huab cua los pheej mob li ces zoo li yus nyob tau mas mam txom no yom. Ces kuv thiaj xav tias kuv yuav pob no coj los sim haus no na yom. Ces thaum kuv haus los kuv kuj tsis paub txog tias nws yuav pab tau rau yus lub cev thiab no yom, pab tau yus lub cev os, yus coj khaub ncaws tsis zoo no na. Ces thaum kuv cov tshuaj cov tes no tuaj tsis tau txog na ces nim no kuv tab tom coj khaub ncaws tag yom, coj khaub ncaws tag ces kuv cov tshuaj tuaj txog, kuv twb huv li ob hnub yom, ces kuv cov Hmoob C30 no tuaj txog ces kuv mam li haus. Kuv haus ces kuv haus tag ob daim xwb ces nim no kuv rov qab coj khaub ncaws dua, tab sis mas tsis yog hais tias yuav coj loj loj li cas yom. Rau qhov tias kuv coj tag, kuv twb huv li ob hnub na, ces kuv haus rau ces haus tag ob daim ces hnub thib ob ces nim no nws poob kho ntshav tuag los na yom, poob kho ntshav tuag los ces dua li ntawd, poob ib thooj ntshav tuag kab tias luaj li lub taub teg nws xoo no, yus coj khaub ncaws nws los tsis tag li na yom, ces nim no nws dua li ntawd ces nws mam los me me, los me me, nws los me me los koj hnav kuj tsis txaus koj rau ntaub thiab yom, koj rau ntaub los nkaus kuj tsis yog hais tias yuav los ntshav thiab ces koj hnav ris xob xwb los koj pom tias nws yeej khub cov yus lub ris xob ne yom, yeej khub yus lub ris xob ne, lub nciab cuag li cov me nyuam es khub ntswg es peb sau ntawv tas toj na, lub tes tsho khub no na yom, yeej pom li ntawd, yeej pom li ntawd ces kuv haus nws pab tau rau kuv qhov no na yom, nws yeej pom li no ces kuv haus ob pob no xwb ces tam sim no kuv tsis muaj qhov tias nws los cov lub lub ntawd na yom. Kuv tsis muaj lawm ces kuj xav tias nws pab tau kuv qhov ntawd thiab pab tau yus coj khaub ncaws zoo thiab. Rau qhov tias kuv yog tug neeg coj khaub ncaws sib sib xwb ces nim no kuv kuj tsis paub thiab yom, tab sis mas kuv paub hais tias nws pab tau rau kuv qhov ntawd lawm thiab tsis tag li ntawd nws pab tau yus cov txiv neej thiab. Kuv haus los kuv yeej muab rau kuv tus thawj haus ib yam nkaus thiab yom. Kuv ua ib khob li no ces kuv ua ib daim no ces kuv khuv xim na ces kuv yeej ua ob khob no, ib khob rau kuv ib khob rau nws ces kuv haus ces nws yeej tau haus nrog kuv thiab. Ces nws yeej hais ncaj tias yeej pab tau cov txiv neej es rau lawv tej roj ntsha thiab, pab tau rau lawv thiab ces kuv tus thawj los nws yeej nyiam haus thiab os. Ces kuv tsuas hais qhia li ntawd rau nej xwb es muaj dab tsi los peb mam ho sib qhia lawm yav tom.